den Nos Bario. Den edicion di Nos Bario nos lo conta bo awe di e districto di Oranjestad. Nos lo conta bo di historia, arquitectura di e monumentonan di Oranjestad, e origen di nomber Playa, mas descubrimentonan di e suelo di Oranjestad sin lubida un forno di calki unico na Aruba y den Caribe. Bon bini den Nos Bario! No ta eksistí un dokumento ku ta indiká na ki momento playa a haña e nòmber Oranjestad. Pero historiadó Adi Martes tin e konvikshon firme ku e chèns ta grandi ku e nòmber ke a surgi djamars dia 24 di ougùstùs 1824. E probabel argumento pa esaki ta den e buki ku Domi Bosch di e komunidat protestant na Kòrsou a skibi despues ku el a bishita Aruba na diferente okashon. Reizen in West-Indië. E ta skibi hopi detayá kon segun e e nòmber Oranjestad a originá. E gobernador di Kòrsou ta di bishita na Aruba. Anto un cierto momento el a tene fiesta, el a tene un comemento pa pa e comandante di barconan cu a trece y pa e comandeur, pa e empleado civilnan alto, e ambtenaarnan, top ambtenaarnan y pa e shownan di playa. Nan a celebra aña di rey, ta ta aña di rey. Den anochi el a nan a tabata come, anto el a tira un brinda pa prosperidad di e dorp aan de Paardenbaai. Ante ora e komandeur Tielen, Jacob Tielen, bis'é, Wete ki e lugá no tin nòmber. Kisas ta bira tempu pa nos, pa boso dun'é un nòmber, pa duna playa un nòmber. Pasobra e tempu nan ta papia ku e dorp aan de Paardenbaai òf nan ta papia di playa, meskos te awe. Niun hende a bisa Oranjestad. E ta papia, anto el a sugerí diferente nòmber. Pero ya, boso bisa ku ya e nòmbernan a wòrdu usá kaba, Willem, Ta tin Willemstad, bo por yama e Nassau tampoco pasobra tin Fort Nassau na Kòrsou. I un sierto momento el a bisa Oranjestad. Anto ora el a bisa Oranjestad e hendenan presente a kuminsá grita Hoezee, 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 leve, leve Oranjestad, se groeien en bloeien. Esaki ta e argumento di Bos ku realmente no a menshoná Ni nomber ni fecha den su buki. Unicamente ta señala cu ta un comandeur a conta e storia. Tin tres posibilidad. Por ta e Jacob Tielen, kende ta comandeur fei 21 te 26, diesocho 21, diesocho 26. Por ta e Simon Plats, cu ta comandeur fei 26 pa 27. Of por ta Johan Frederik Waters Gravenhorst, ku ta ta komandeur fe 27 pa 37. Ami ta kere te e ultimo. I Gravenhorst na 24 no ta ta komandeur. Esei tempu Tielen ta ta komandeur. Pero Gravenhorst ta ta tei, el ta parti di e fiesta. El ta ta parti di e fiesta i ta kasi sigur ku e storia ku Bosch ta konta, bo sa bo ta mira den e otro kosnan ku e ta skibi den su buki, Over di Aruba, ku e storia el a kont'é na diesocho trinta. Anto e 30 Gravenhorst ta ta komandeur. Pero e gobernador ku a bishita Aruba den e di dos siman di ougùstùs ei na diesocho bintikuater a bini ku un propósito spesial ku tabatin mas di aber ku e deskubrimentu di Willem Rasmijn den Rooifluit. Eigenlijk el a bin pa koi lomba di Tielen, pasobra seis luna promé mas o menos, na februari, mart, nan a haya ora na Aruba. Anto a dura mas ku dos luna promé ku e komandor a manda bis'é. Entre tanto el a haya sa kaba, so entre otro e vis-komandor Jan van der Bies a kont'é, pero tin mas hende tambe. Dus en un sierto momento el a rabia, el a koi lomba, el a skual Tielen, anto el a manda Van Rader, Renier Frederik van Rader, kende tempu tabata su adjudant, el a mand'é Aruba ku dos sòldá, anto pasobra na Aruba na banda di Arikokne na Rooi Fluit, nan ta studia aña na oro na lugá na Lagabai. Anto na na Rooi Fluit tabata tin man un free for all. Nan tabata bringa ku otro pa tur hende tabata buska oro. Aunke e gobernador ta referí mas na e asuntunan di oro den su diario i no ta menshoná Oranjestad relashoná ku e fiesta ku el a tene dia di Rei, e probabilidat ta grandi ku e storia di Dominee Bos ta verídiko. Ta te den 1827 aproximadamente e komandeur di e tempo ta kuminsá usa e nòmber den dokumentonan. Esaki despues ku tabata referí na playa komo Dorp aan de Paardebaai, ku orígen mas bieu ku e nòmber Oranjestad. E nòmber Paardebaai a originá en todo kaso den e periodo, den kuminsamentu di e periodo di West Indies Compagnie. West Indies Compagnie a bin Kòrsou na 1634, Aruba 36. Anto den e periodo ei kaba nan ta ta usa e boka einanan, Paraguay, pa trese kabai fe tierra firme, pe loke nos ta yama awoki Venezuela i Colombia, nan ta trese kabai, daga nan lòs, anto ora mesei nan nan laga indiannan koinan, nan ta karga e barkunan, anto nan ta ta eksportá e kabainan Fe Barbados, Jamaica, te na Merca, te na New New Nederland, na New York, nan ta ta manda cabai di Aruba. Na 1798 a traha e fòrti i algun teoria ta indiká ku ta na e momento ei playa a kuminsá krese huntu ku e echo ku e komandeur di e tempu ei tambe a bai biba pa bou. Pero tin mas teoria. Ami ta kere ta net lo contrario, cu e comandeur bay biba pabao pasobra ta tin hopi movimento caba, e comandeur bay biba pabao pasobra nan ta ta usa e boca pa trece cabai so pero tambe pa contrabanda, nan ta trece cacao, nan ta trece cuero, nan ta hacia mula, dus nan ta trece bestia, anto den e boca solamente ta tin ban bisa pakhuis, ta tin magasina di pa merkadeo, anto e kos ku sa bai fe man, e kos ku sa bai fe man, no mi ta kere dor di esei e komandeur a bin biba pabou, bai biba na Ponton, anto el a traha un komandeurshuis na unda ta Plaza Dana Ilea awoki. Zeker men ku e área di e boka di Paardenbaai su uso tawata data for di siglo 17, muchu mas promé ku tawata menshoná òf papia di Oranjestad. E murayanan ta mustra un ekspreshon kolorido i testigo mudo di unda bo ta, kuna di monumentonan i kas di piskadó, un rekonosementu na un di su habitantenan, diferente n'e proménan ku tabata kaketio. Nan a biba den kasnan modesto. Komo promé residentenan a probechá di e serkania ku un waf i e relashon ku piskamentu ku a bira e fuente primario di entrada pa e hendenan, ademas di agrikultura. E área a bira konosí komo pueblo di piskadó. Ta purba konservá tradishonnan i konektá ku waf chikito. Pará den Ranchostraat, e presidente di Fundashon Rancho ta splika e importansia di e bario pa ku playa. Rancho ta, segun mi konosementu, e ta e kurason eigenlijk di Oranjestad. Mirando ku na Rancho ta kaminda ku praktikamente tur kos a inisiá, for di lamá ku e piskadónan, e promé migrantenan ku a yega. I asina ei un desaroyo ku te awe bo por mira ku ta un desaroyo eigenlijk vibrante. Eigenlijk for di historia kaba bo ta mira ku Rancho tabata ta eigenlijk un lugar kaminda ku tur hende ta ta bin pa troka, mirando ku hendenan ta ta kambia nan kabritu por ta pa piska, bo sa kosnan asina ei. Pero ya, Rancho ta pa nos eigenlijk e kurason di Oranjestad, si. Un di karakterístikanan ku ta distinguí Rancho ta e figura kóniko di seis meter di e fòrnu di kalki. Santiago Papa Chango Tromp a traha e fòrnu aki na 1892. E forno aki ta unico na Aruba, den su tipo monumento historico ta hopi cuida den Caribe. E structura aki ta kima kalki, sea ta kima piedra of coral. Cu e material aki ta blancha entre otro cas. Pero ta un di monumento industrial protegi cu tin y esey ta duna nos un bista tambe riba e material di un industria, di un proceso di un industria cu ta e proceso cu ta pa procesa e kalki, mirando cu kalki ta e materia prima cu bo ta mester pa trahamento di cas, pa blancha cas, cu ta algo unico, pero e punto mas cardinal di esaki ta cu ta un forno den cura di cas di Thiago Tromp. Anto, Thiago Tromp ta un persona cu tin hopi mas cas den area aki, anto sigur pa crea un forno di kalki den su cura cas, ta significa algo historico, algo importante tambe mirando e desaroyo, cu esaki ta e ultimo y e unico forno di kalki cu ta visibel ainda. Den siglo XX, Rancho a experiencia un crecemento economico rapido, na momento cu negoshi a cuminsa establece na Playa y comerciantenan tabata yega na e waf di Paardenbaai pa bende mercancia. Si Paardenbaai a cuminsa aki nan, e prome poblacion, bo ta papia di poblacion, no? Bo ta mira cu e poblacion ta eigenlijk den area di Rancho. Y pakico Rancho, pasobra ya, hende ta rancha, un trahamento di un manera un chosa, y asina ey poco poco, e chosa nan ta cas tambe cu hende ta biba den dje. Anto asina ey bo ta mira cu desaroyo di uno, di comunidad, pero tambe di mandatario nan, pasobra ya, e cas grandi nan, hopi di nan ta cas di gouverneur of bo cos cu ta papia tocante di e parte colonial. Y despues bo ta mira cu e desaroyo, ja, di misa protestant, den omgeving aya, bo tin misa catolico di banda aki, no ta solamente piscador, pero navegante nan tambe. E conocimento y tradicion ey ta algo cu a origina eigenlijk den bario di Rancho mirando e proceso. Eigenlijk un tiki mas pa bou aki nan ta caminda cu ta cultiva salo, un saliña mas grandi mes. Anto esey ta materia prima tambe pa cuminda, e conservacion di cuminda. Y tur esaki nan ta cos cu ya nos kier pa nos comunidad realisa e importancia, uno, di desaroyo di e parte di bario piscador y tambe e situacion cu a genera pa bira un capital di pais Aruba. Birando aki nan, bo ta mira Watertoren den fondo y asina ey bo por sigui desaroya bo mente eigenlijk rond di uno. E kalki, cu ta hopi importante. Hende di diferente parti di mundo, manera Venezuela, Colombia, China y Portugal, entre otro, a cuminsa yega Aruba, contribuyendo na e diversidad cu ta existi awe den Rancho. No obstante esaki, desaroyo economico a trece cu tambe algun aspecto indesea cu a afecta e bario te dia di awe. Pero e desaroyo di bario tabata un proceso cu a haya e impulso mas leu cu economia di agricultura, comercio of administracion colonial di Hulanda. Clifford, con importante ta aki cu nos ta den Rancho, bo tin cierto monumento nan protegi y cu ta identifica Rancho. Esaki pa e comunidad di Aruba, pero pa bishitante nan ta algo amazing. Con importante, por ehempel, esun aki nan? Bon, aki nan nos tin tanki di awa, tanki di awa cu ta tambe un, ja, hopi importante, mirando cu ta un monumento industrial tambe protegi. Na 1905 nan a construi e tanki aki cu e proposito di cuminsa distribui awa. Anto, e tematica di distribucion di awa, ta loke cu a pone tambe cu ta algo industrial. Tempo nan aya, awa mester a wordo treci aki nan y tambe di un manera cu el a cuminsa pa wordo distribui. E no a funciona mucho, pasobra despues un par di tempo ya caba e sistema moderno a yega. Te awe nos ta papia di piscadornan. Ainda Rancho por conta cu piscadornan, cu ta bin di generacionnan, di hende cu ta pisca pa biba? Bon, si nos wak aki pa bou aki, nos tin Arenstraat, mescos cu nos ta yama hanchi, ban pone hanchi di kalki, pasobra e forno di kalki ta nan, tanki awa, hanchi awa, y mas pa bou aki nos tin hanchi piscador. Den hanchi piscador ta pakico, pasobra ainda famia tin su boto na waf y ainda nan ta hasi e tradicion di pesca, di pesqueria. Anto, un punto nan sigur di enfoke tin di haber cu piscamento. Dus kiko ta e sistema sostenibel pa nos por garantisá un peska pa futuro? Anto esei tin di haber e ora ku un mihó edukashon pa e piskadónan tambe, pa asina ei nan sa e proseso ku bo mester tin pa ta un den un peskeria sostenibel. Pakiko nos a bisa esei? Pasobra nos tabata tin ya kaba den bista ku nos piskadónan ya ta birando grandi. Anto kon e traspaso di un piskadó antiguo pa un piskadó nobo lo mester por ta? Anto hopi bia den famia bo ta haña no ta tur ora e tata ta siña e yu, pero e omo ta siña e subrino. Anto esei ta algo ku nos a mira akinan tambe, kaminda ku nos por a mira ku ora ku un di nos mihó piskadó, laga nos yam'é asina, di e bario ku a fayesé den pandemia, nos a bin realisá mas lihé Kon e e impakto eigenlijk di e traspaso di konosementu. Pasobra awendia e piskadó ku nos tin awor aki, si no tin un depth finder òf un fish finder, e ta bai subi lamá. Òf un GPS. Dus tur e aparatonan moderno ku bo mester tin awor aki pa bo tin e, ya, e konfiansa di subi lamá. Siendo ku den tempunan ya e piskadó ta ta bai eigenlijk di bai ta ta bai ku un telefon. Pakiko? Pasobra bo bo konosé e materia di lamá un manera tradishonal, pero un manera Indígena, laga nos yam'é asina, pakiko? Pasobra komo isla, isleño, bo ta tin sistemanan kon pa bai piska. I akinan sigur nos ta pará den e hanchi di piskadó, ku tambe nos ta duna e nòmber di hanchi piskadó pa e e renombre eigenlijk di e área aki òf di e hanchi kaminda ku tabata wòrdu bendí, e piská tabata wòrdu bendí, botonan tabata wòrdu saká afó pa ora di drecha, dus nan ta keda na waf tur ora. Anto asina ei nos ta bai tipifiká òf Relashoná nos mes tambe ku e e mundu di peskeria di pasado i esun ku ta bai bin pa futuro. Welcome to Blue Aruba Vacation Rentals, your trusted partner with over 15 years of experience and more than 200 luxury units. Own a vacation villa? Let us turn it into a thriving business for you. We handle everything from marketing on Airbnb, booking, Vrbo, and more to guest check ins and property maintenance. Our dedicated team provides 24 7 customer service, ensuring unforgettable experiences for your guests. Enjoy peace of mind while we take care of your property like it's our own. Maximize your property's potential with Blue Aruba Vacation Rentals. Visit bluearuba.com or call us today. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport.com. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba y bishita. Ban lag'e bleki lora, den barí, bai barí, tene Aruba limpi, recicla bo bleki, scohe pa bleke ritmo recicla, ban cuida Aruba e isla stima, ban serio, ban, ban serio, pike coy, ban serio, un Aruba limpi, ban broma, ban lag'e blekinan keda lora, ban serio, ban, ban serio, pike coy. Lag'e bleki lora. Diseñonan di Oranjestad ta konta nos lo antiguo i lo moderno. Nan ta konta nos historia di e siudat manera esaki, esaki, esaki i manera esaki. E karakter di e siudat a haya forma den e ultimo doshen aña di su arkitektura. Fondo di Monumento ta salbaguardiá nos herensia kultural. Den e kaso akí, e herensia tangibel, den otro palabra, monumentonan. Pero monumentonan no ta nada sin nan storia, siendo esaki e parti intangibel di nos herencia. Fondo di Monumento ta cuida esaki buscando e storianan tras di cada monumento cu nan ta cuida. Tin casi cuarenta monumento proteha na Aruba, pero tin un gran cantidad cu ainda no ta goza di e status di proteccion. Nos tin mas monumento per vierkante kilometer compara cu Corsou, cu ta famoso pa su monumento. Unico cos ta cu Corsou ta hopi mas grandi cu nos, nan tin entre shete y ocho shen monumento, pero nan ta hopi concentra den stad y esun di nos ta hopi mas chikito, ya, y nan ta tur rond di Aruba cu nos tin monumento. Edificionan monumental ta elementonan esencial den e construccion di e identidad y cultura di un ciudad. Mas leu cu su balor arkitectonico, e espacionan aki ta funciona manera un simbolo di historia, e memoria colectivo y patrimonio di un sociedad. Nan ta representa elementonan urbano destaca cu ta conecta e ciudadano cu su pasado y ta proyecta e imagen di e ciudad pa futuro. Kico nos por interpreta cu ta cay y ta wordo considera como un monumento? En general, bo por bisa cu un monumento tin por lo menos 50 aña. E mester tin algo unico, e mester ta autentico, e por tin un arquitectura cu ta hopi importante, pero tambe e por tin un storia cu ta hopi importante. Por ehempel, un famoso arubiano a biba ayaden, of a traha ayaden, of un evento di nos historia a tuma luga na e luga ey. Cu nos stadhuis, cu ta hopi famoso, hopi bunita, un tremendo arquitectura, pero no lubida cu tambe Forno di Kalki na Rancho tambe ta un monumento. Ta un monumento cu hopi hende ta considera mahos, pero ta un super bon ehempel di nos industria di kalki aki na Aruba. Nos na Aruba, cua ta e monumento cu Ana por corda ta esun mas bieu registra? Nos sa cu Fort Zoutman ta masha masha bieu mes. Door di e tempo el a crece, pero ta un di nos monumentonan mas bieu cu tin. E casita su dilanti, cu nos ta yama casi e Huisje Hart, tambe ta masha bieu mes. No lubida cu nos monumentonan ta inclui elementonan arkeologico tambe. Esakinan ta mas bieu cu e structuranan arkitectonico cu a sali di e creacion di nos artistanan. Nos ta ta tin nos propio architectnan, kendenan ta ta responsabel pa e arquitectura cu nos ta wak awendia? Un famoso arquitecto di Aruba ta Dada Picus, cu a traha varios casnan super bunita cu nos ta yama monumento awendia, pero e tata un carpinté tambe. E sa tata sa hopi di construccion y mane mi coleganan tambe sa y semper ta menciona, ta increibel e trabou cu nan tata haciendo e temporada ey, con nan a pensa di e diseño, pero tambe di e construccion di un cas asina. Y hopi di e cas di cunucu, por ehempel, no ta tin niun arquitecto envolvi. Nan tata sa con pa construi esaki, con pa construi esaki op de wind, asina cu biento ta supla, ta fria bo cas, anto e por tuma añanan pa construi un cas asina aki. Cada edificio, cada caya, cada plaza ta conta un historia. Den ciudad cu un pasado colonial, por mira un arquitectura influencia pa estilonan europeo, obviamente adapta na clima y material local. Cada ciudad ta un caracter unico cu ta forma den su arquitectura. E arquitectonan cu a bin ora industria a haci su entrada na Aruba, nan a tuma, mi kier sa, e bon di cada cultura mas tanto. Mescos cu e cultura di Aruba ta un mezcla di varios cultura di rond mundo, nos arquitectura tambe ta asina. Oranjestad a nace, a cuminsa eigenlijk den Rancho, cu hopi cas di torto, un par di casnan cu tabata un tiki mas avansa, cu piedra, anto ayanan nan a construi casnan chikito pa e piscadonan. Ora nan a haya oro, ongeveer un 200 aña pasa, nan a cuminsa construi casnan mas grandi, paso ja, nan a cuminsa su negoshi, hopi hende a haya mas placa, anto e casnan Bo ta wak e mes kos na Rancho, e kasitanan ta masha chikito mes, pero mas serka di laman bo ta bin, bo tin e kas di Ecury, e kas di Henriquez, Huisje Wild. El a kuminsá na Rancho, kuminsá breid uit e parti Wilhelminastraat, e Kaya Betico Croes, pero tambe den direkshon di Socotoro, bayendo Madiki, Mon Plaisir, anto ya. Playa ta grandi y di varios epoca, bo tin varios monumento cu nos tin cu no tur ta proteha ainda, nos ta spera cu nan por wordo proteha ya mas pronto cu posibel. Un reto importante pa konservá edifisionan monumental den Oranjestad ta ku no tur ora e ta komersialmente atraktivo. Pero mester rekonosé e inisiativa ku ta sirbi pa restourá strukturanan históriko, garantisando ku generashonnan futuro por disfrutá i siña di nan herensia arkitektóniko. Nos komo Monumentenfonds no por hasi nan tur. Nos budget ta basta limitá, nos no ta haya un supsidio di gobièrnu. Nos a tuma desishon pa restorá esunnan ku niun otro hende ta hasi. Un California Lighthouse, ku no ta na playa pero ta un bon ehèmpel, niun hende por wòri kuné pasobra e ta, ya, e ta den hopi mal estado pero bo no por hasi negoshi kuné. E botika Aruba aki tabata eigenlijk bashí pa hopi hopi tempu kaba, anto si niun hende a kumpr'el, el a bai findishi un biaha, dos, tres, kuater biaha, e di sinku biaha nos a yama notaris i nos a kumpr'el. Speransa ta ku hopi famia ku ta doño di monumento nan mes ta kuminsá restorá nan kasnan. Di otro banda nos ta wak kompanianan ku a kuminsá restorá monumento. Na Wilhelminastraat tin vários kaba ku a wòrdu restorá. Anto pa esnan ya mi ke duna un un danki grandi di kurason paso no ta Monumentenfonds so ku tin ku restorá nan. E mester ta algu di nos tur. Monumentonan ta mas ku strukturanan, nan ta e alma di siudat. Nan ta representá historia, kultura i nos identidat. Welcome to Blue Aruba Vacation Rentals, your trusted partner with over 15 years of experience and more than 200 luxury units. Own a vacation villa? Let us turn it into a thriving business for you. We handle everything from marketing on Airbnb, booking, Vrbo, and more to guest check ins and property maintenance. Our dedicated team provides 24 7 customer service, ensuring unforgettable experiences for your guests. Enjoy peace of mind while we take care of your property like it's our own. Maximize your property's potential with Blue Aruba Vacation Rentals. Visit bluearuba.com or call us today. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport.com. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba y bishita. Ban lag'e bleki lora, den barí, bai barí, tene Aruba limpi, recicla bo bleki, scohe pa bleke ritmo recicla, ban cuida Aruba e isla stima, ban serio, ban, ban serio, pike coy, ban serio, un Aruba limpi, ban broma, ban lag'e blekinan keda lora, ban serio, ban, ban serio, pike coy, lag'e bleki lora. Awor tin evidensia. Pa arkeologia e aspekto históriko ta di gran relevansia. P'esei semper tabata un kuriosidat mas ku akadémiko di arkeólogonan pa sa kiko por tin bou di playa, bou di Oranjestad. Na 1929 gobernador Isaac Wagemaker a laga asfaltá Oranjestad. Pero ya promé ku esei dokumentonan históriko ta mustra riba sitionan di interes arkeológiko i habitashon Kaketio. Na 1875 nos sa ku ora a bai traha e promé pier di Barnenbaai pa e Aruba Island Gold Mining Company, nan a bin haña diferente urna i nan bin haña diferente material di skelet. Anto no ta un fuente so ta bisa esei. I esei ta reflehá habitashon. Dus ku tabatin un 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 pueblo, un aldea kinan. I e di dos ta na 2000 ora nan a bai restorá e kas ku awendia ta Monumento Bureau, Casa Henriquez ei, nan a bin haña bou di e suela nan a bin haña un metate, un mano metate pa mula. Entre 2010 i 2014 den e proyekto di renovashon urbano a haña material arkeológiko importante dunando na e arkeólogonan un vishon mas amplio i kla di e posibel historia di Playa, entre otro den e área di Plaza Daniel Leo. A logra di akumulá material ku ta ta reflehá aktividatnan prekontakto, spesífikamente Kakatio tambe, i aktividatnan europeo ku ta ta bai di siglo diesocho laga nos bisa, komienso di siglo diesocho te mitad di siglo binti. Anto e parti Kakatio, lokual ta interesante di dje, ta ku e ta reflehá, klaro, e periodo Urumako, Urumako ta 1100 despues di Kristu te mas o ménos 1400, 1450 despues di Kristu, pero spesífikamente algun di e artefaktonan serámiko ku nos a haña ta reflehá material fini, serámika fini. I serámika fini ta wòrdu solamente hañá den nan aldeanan, den nan pueblonan. Pa sostené pensamentu di un aldea den loke ta yama Oranjestad, ta tene kuenta ku e karakterístikanan di e área manera entre otro zonanan di agrikultura i tambe hañamentu di skeleto den e área di ex-DOA na 1875. Ademas di material indígeno, tambe a haña elementonan arkeológiko europeo, partikularmente hulandes i aleman di siglo 18 na momentu di formashon inisial di Paardenbaai. Aunke Paardenbaai no tabata, hende no tabata biba akinan ainda, 1795 e prome vestigingsvergunning a wòrdu duná, hende a kuminsá biba despues ku e fòrti 1798 kinan tabata traí pa protekshon. E prome kasnan a bin na 1805, pero Paardenbaai ta wòrdu usá dor di pa sierto aktividat komersial ku barku ta bin kinan, pero e no ta tin un funshon di un waf. Ora nos wak material di siglo 18, 19 bai ariba, nos por wak poko poko e prome mitat di siglo 19 e materialnan europeo ku nos a haña na Plaza Daniel Leo. Nos por wak dos tipo di material, material ku wòrdu usá den kushina i material ku wòrdu usá riba mesa. Anto esei, unda Plaza Leo awor ki ta, tabatin e kas di komandor ubiká einan. Su material ku nos a haña ta reflehá e aktividatnan di e komandor i su famia einan einan. Loke a haya den e área aki, kaminda ta eksistí awe Plaza Daniel Leo, ta duna indikashon ku playa ta eksistí pa kasi 300 aña kaba. Pasobra e promé dokumento históriko ta di 1732, ku ta papia di Barnabai, tin tres, di 1756 tin un, 1760. Pero playa, e nòmber playa ta spañó i e indígenan na Aruba tabata papia spañó. Na 1668 ora Henry Morgan a bia Aruba, e ekskumiler a dokumentá, el a dokumentá nan ta papia spañó kinan, anto e palabra playa ta spañó. I playa ora e WIC a bin 1636, nan a disidí di pone énfasis riba e komèrsio den kabai, anto e área kinan tabata bon pa wòrdu usá pa kabai. Dus e palabra playa tabata eksistí hopi mas promé kaba. Paardenbaai a kuminsá desaroyá desde 1732, pero promé ku esei nos por wak e rasnan indígena Kaketio. Anto esei ta algu ku nos no tabata tin e evidensianan sufisiente pa nos por a traha esei komo un, no un teoria solamente, ku nos, pero nos tin evidensia. E área di Plaza Daniel Leo adishonalmente ta presentá un diversidat arkeológiko amplio di material i, kuriosamente, loke a haña ta duna un bon impreshon di un kustumber di e arubiano di antaño. Tambe jenever i bòternan di doshen aña bieu, algun di treshen, di biña, pero tambe material ku tabata wòrdu usá pa dòkter, den farmasia. Pero tabatin un obheto hopi hopi koutivante i interesante. Tabata un un dolfijn, un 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 di koper, ku te aña dos aña pasá por fin mi a logra di identifiké. E ta parti di un kranchi, anto un kranchi di un biervat. Tin masha hopi bòter mes di alkohòl ku ta e parti serbes, bo tin un parti ku ta jenever, pero bo tin hopi bòter tambe ku tin di aber ku awa mineral ku tabata bin di Alemania, pero tabata eigentlik wòrdu traha na Hulanda, pero e serámika tabata wòrdu traha na Alemania. Haña kokolishi i kalkó den ekskavashon arkeológiko na Aruba tin gran nifikashon i ta revelá diferente perspektiva prekolombino i históriko. E ta mustra e tradishon di piska, e téknikanan ku nan a usa, e konosementu di espesie i nan siklonan anual den lamá rònt di Aruba, i tambe e tradishon di kolektá bestia di kokolishi i aspektonan di alimentashon di e promé pobladónan di Aruba. Tambe ku tabata usa kokolishi i kalkó komo hèrmènt, material simbóliko òf adorno ornamental. Obviamente, haña e elementonan di lamá aki ta yuda komprondé e ambiente marítimo i di kosta di pasado i uso di e área komo fuente di rekurso. Haña e material di lamá aki ta yuda rekonstruí e klima i kondishonnan di e promé dianan di playa. I 2010, 2001 a bin haña algun sitio ku mi ta menshoná nan tur un tur rato, Havenstraat, Royal Plaza i Arubus. E tres sitionan aki, ora kainan wòrdu habrí, nos a wak hopi kokolishi, hopi kalko, hopi kutarion pika, hopi bivalves oester, ku ta ta reflehá e e fuentenan marino ku tabatin kinan, pero nan tabata einan tambe a base ku algun di nan a wòrdu eksplotá komo rekurso marino, pero hopi di nan a wòrdu depositá dor di orkan i algun dor di dredging. Esun di Havenstraat mes dor di dredging. Danki pa kompañá mi den edishon di Den Nos Bario. Den edishon akinan di Oranjestad nos a siña ku playa tin kasi tres aña eksistensia i nos arkitektura nan monumentonan ta úniko den nan estilo. Danki pa kompañá mi den nos bario.